1012. DJ mais um também. Olha esse falar mais frente. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu ophilayo, kubo bonke oThixo asimbona njengawe Baba. uNkulunkulu wethu oyingcwele, izulu liyakudumisa, zonke izidalwa eziphezulu Thixo sidumise igama lakho Baba wethu oyingcwele. Sibonga ke Baba ithuba ukuthi sime phambi kobuso bakho Thixo. Baba Nkosi, kuyintokozo enkulu ukuthi Jehova ukuthi namhlanje uzokhuluma phezu kwempilo zethu, uzoshintsha ngezwi lakho elisuka kuwe Thixo. Baba wethu namandla, uDavide, izwi lakho Baba liyisanto esiqhekeza amadwala. Baba wethu namandla, abantu bakho Thixo sisephambi kobuso bakho, kunamadwala esibhekene nawo, kodwa ngezwi lakho namhlanje Baba wethu, ngezwi lakho ayaqhekeka egameni likaYesu. Isibopho sobumnyama siyaqasulwa ngomlilo wakho Thixo wethu oyingcwele. Baba wethu namandla, sehleke Jehova mnini wamandla onke, ndinguye undlu laseKalvari, our Lord, our Master, our Creator, the Lord our salvation, uNkulunkulu ophilisayo, our hero, uNkulunkulu wethu waseNazaretha, themba lethu lokuqala nelokugqibela. Baba wethu namandla, sakhile ke Baba entabeni yakho. Baba wethu namandla, ukuthi sakhiswe ezweni, sakhuzwa ngefavor yakho. Siyabonga Moya Oyingcwele ukuthi siphambi kobuso bakho. Akukona ukuhlakanipha kwethu, akukona amandla ethu, akukona ukwazi kwethu, akukona uNkulunkulu wethu ukuthi singcono, kodwa senzela ifavor. We appreciate this favor Moya Oyingcwele. Asehleke thina uNkulunkulu, silalele ke Baba, khuluma nempilo zethu, sibuyise kwethu zethu, vuselele oyingaphakathi kwethu, buyise Emmanuel ngaphakathi kwethu, reveal uNkulunkulu wethu isambulo ukuthi Thixo wethu waseNazaretha, sifundise, usiqondise, usenze Baba ngezwi lakho Thixo, singabi ngabamameli balo kodwa sibe ngabenzi balo. Thixo wethu waseNazaretha, siliphilele Jehova uNkulunkulu wethu, izulu sebengekho abantu emva kwethu, sikunikeza udumo. Asehle ukukhula wena ke Jehova, in the name of Jesus we thank you Lord. Shalom Thixo izandla. Hlala phansi. uThixo ke besisemtshatweni wakhe, sebalise ngabantwana ababili, kwekwe nentombazana. Ngake siyiqhubele. Out of my family uzuqonda ba inkosikazi yabo ngenyenge yakhe nengenyawo bajike bancumela abantu abami, ngoba ngabantu abamama bancumela abantu abami, bathi nje isandla bencumile. Thank you. Ziyenzeka ungabolishiya igama lika. Uyabona xa sekuthiwa izinto ufuna zenzeke, ungabolishiya igama likaJesu. In everything that you do, uyenze wenze sure ukuthi alisali igama likaJesu. Ndithi khawundidlulise kule ndawo ke siyibone le ndlu. Wathi nantsi le ndlu. Ndithi mna yiyo le. Ndithi wena ungosekhaya ngegama likaJesu. Wena ungosekhaya ngegama likaJesu. What? Ndithi mna masihambe. Uthi just like that. Ndithi siqinile. Abakubuyibone into. Namhlanje sivuka khona kule ndlu sasikhona. Hallelujah. Sivuka khona. Hallelujah. I love you my brother. Ndiyamthanda kakhulu. Hallelujah. Ngokhethekileyo ke ndibulise ke into zam ke. Phela nomyalezo ke xa ndithetha ngalo mntu. Hallelujah. Fe ucime nemessage le bendizoyishumayela. Ngoba ndiyamthanda umntakwethu. Imbakwethu. Hallelujah. Ake ndishayele umntana izandla. Jesus. Eyi kodwa wakhetha nqwazi mara. Hayi. Hallelujah. Akube ngenyawo mkamba ke bakubona abanye abakwazi. Alibheke nje. Wethu kakhulu. Hallelujah. I love this woman. Ndimthanda kakhulu. Ayibonge inkosi. I don't doubt that uyandithanda naye. Kumnandi ke bantu abam, ngicela unixela ndivele andikwazi uyigqiba. Hallelujah. Because kufuneka xa ufunda iBhayibhile uyithathe uyayidla. Ngoba ndithi ndisayifunda ivele indenze into. Kukho into evele indenze zona apha emzimbeni. In the adjust. That is why the word of God says you must not be conformed by this world. You must be transformed. The only thing that can transform you, it's only the word of God. Into enokwazi ukukushintsha. Ubona omnye wena apha kuwe lizwi likaThixo lodwa. No, fasting cannot change you. Your all night prayer cannot change you. It's only the word of God enokwazi ukukushintsha. Ingatshintsha yonke le nto yokufrustratayo, yonke le meko obhekene nayo ebuhlungu ingatshintshwa only lizwi likaThixo. Hallelujah. Ayibonge inkosi. God, phakamisa nje isandla sakho kakhulu. Naba yake, naba abanye, naba yake. Sihamba nabo, bashayele izandla kakhulu. Ndiyabulela ke umuntu oye wayolanda omaburana ke ngaphaya eDumsi. No. Yena abantu kaneve. Umadakane. Namkelekile ekhaya abantwana bami, nizive nikhululekile. Akubuzwa mve. I promise you. Uyazi xa usanda ukusindiswa you enjoy ukuvutha. Xa ushumayela uvutha ubabona abantu bephakama. But as you carry on, usindisiwe, iyatshintsha isystem. Ufikelwe sispirit ingathi ungatitsha, ingase ungayisusa le nto yokuvutha, utitshe, ushiye imessage. Because xa sekudala usindisiwe, uThixo sekuthembile, whatever you preach iyasalela ebantwini. Umva umntu usengqina athi wake wathi umfundisi ubani, kushiyeke into ngaphakathi ezinhliziyweni zakhe. Hallelujah. Namhlanje ndizophokoza, ndirhalela ibandla ingathi lingema ngenyawo lilungise ukusinyakazise nje, ndizophokoza. Awubulise umakhelwane uthi molo meza, unjani kodwa makhelwane? Uyaphila kodwa makhelwane? Awusemhle ngathi uhlabe ngobisi, sendakuthanda makhelwane. Shayela umakhelwane izandla kakhulu. Hlala phansi. Ngicela into eyi-one, ngicela nje into eyi-one. When I preach, ngicela singabi quiet njengasecaweni. Ukumbona umntwana xa incanca ibele likanini. You can do whatever you feel like doing because we are here. Size kuThixo, sizanga kwii-manners, nee-orders, nee-principles, nee-rules, nee-regulations. Xa sekuthiwa kuthethwa izwi likaThixo, and xa usanda ukusindiswa kunenkinga yokuthi uyuthanda ingoma kakhulu, ingathi enkonzweni ungahlala kuhlatyelwe. Once kunikwe iBhayibhile udikwe, kodwa ikhona odivayo. Kukhona uhlobo lwabantu olungathandiyo, ingathi kungatyhilwa iBhayibhile, ingathi kuba kungahlala kuhlatyelwa. Uba kwazi umntu onjalo ukuthi usengubhabha entsindisweni, usengubhabha lusana olo, because ingoma iyaphela kodwa ilizwi likaThixo lilingunaphakade, alitshintshi ilizwi likaThixo. Uthi noba sowuhamba endleleni sowuvukelwa zizinto, kuvuka ivesi ethi greater is he that is in me than he that is in the world. Greater is he. Iyavuka le nto. Xa uke wacoselela nje ukuyityala apha kuwe ukuthi kalishunyayelwe izwi likaThixo, ndithetha nengqondo yam ingaqwalaseli kwezinye izinto, ifunke le nto ethethwa nguThixo, ihlala apha kum ngaphakathi, ngoba along the way uzoyidinga le nto sizawuthetha.